Шуғы Ахнур. Ҡупшы иркә Нур. Белем тоҡсайы Нур. Сикһеҙлектең сигендә, Башҡорт иле күгендә, Серле тирмә нур бостан, Нурлы донъя нур бостан. Хәйерле көн, Ахнур. Дәрескә әҙерһеңме? Уҡытыусы әйберенә рөхсәтһеҙ ҡағылмайбыҙ. Белгең киләме, Батмуста нимә барын? Бөгөн дәрестә башҡорт халҡының милли ризыҡтары хаҡында һөйләшәбеҙ. Башҡорттар борон замандарҙан малсылыҡ менән күпләп шөғөлләнгән. Ат, һарыҡ, кәзә, һыйыр үрсеткән. Көтөү-көтөү йылҡылары, ҡуйҙары ҡырҙа иркен йөрөгән. Шулай итеп, башҡорттар ризыҡҡа ит, һөт аҙыҡтары, төрлө бөртөклөләр, ҡамыр аштары, емеш-еләк ҡулланған. Эсемлектәрҙән сәй, ҡымыҙ һәм дә буҙай яратҡандар. Ә һинең һөтлө сәй эскәнең бармы, Ахнур? Сәйҙең тәмен белә башҡорттар. Баланут, мәтрүшкә, кейә үләне кеүек үләндәрҙе киптереп әҙерләгән улар сәйҙе. Ҡара сәйҙе ситтән дә һатып алғандар. Башҡорттар сәйҙе мотлаҡ ҡаты итеп, һөтләп эсә. Сәйҙе донъяла ошолай итеп әҙерләү йолаһы тағы ла инглиз халҡында ғына бар. Башҡорттар менән инглиздәрҙе сәй эсеү традицияһы ғына түгел, телдәрендә һаҡланып ҡалған боронғо һ, ҙ, ҫ кеүек өндөр берләштерә. Инглиз халҡының да ата-бабалары меңәр йылдар элек Европаға Урал тауҙарынан күсеп барған, ти ғалимдар. Ҡымыҙ иһә бейә һөтөнән әҙерләнгән эсемлек. 18-нсе быуаттарҙа ҡымыҙ менән дауаланыу өсөн Рәсәйҙең һәм Европаның байҙары ла башҡорт ерҙәренә килеп ятыр булған. Ул саҡтарҙа өлгөр ғаиләләр ҡымыҙ һатып, йәй эсендә байтаҡ аҡса ла эшләп ҡалыр булған. Ҡымыҙ тын юлдарын дауалай, тәнгә сихәт һәм ҡеүәт бирә. Буҙа тигән эсемлек тә бик шифалы. Ул ҡыҙырып ҡул тирмәнендә тарттырылған һыуға эсмәй ҡушып, әсетеп әҙерләнә. Буҙа күп ауырыуҙан тәнгә көс һәм ҡөҙрәт бирә. Борон яугирҙәр ҡоротто һуғышҡа киткәндә биштәрҙәренә тултырып алған. Асыҡһалар сығарып ҡапҡандар. Һурпа эскеләре килһә, эҫе һыуҙа йөҙгәндәр. Археолог ғалимдар меңәр йыл элек күмелгән батырҙар ҡәберендә лә ҡорот тапҡан. Ҡорот бер ҡасан да боҙолмай. Вәт шундай ғәжәйеп ризыҡ ул. Ҡороттоң составында әллә ни нәмә лә юҡ. Ә үҙе шундай туҡлыҡлы. Ғилми тел менән әйткәндә, ҡорот ул альбумин, глобулин тигән аҡһымдар казеинға ҡушылыуҙан хасил булған матдә. Ябай тел менән әйткәндә, әсегән һөттө ҡаҙанда ҡайнатып эретәләр ҙә, һөҙөп киптереп, тандыр усаҡ өҫтөндә ыҫлап киптерәләр. Ҡороталар. Ҡоро ризыҡ булғанын исеме лә әйтеп тора. Шулаймы? Ҡорот. Башҡорттар ҡоротто һәр ваҡыт йоп-йоморо итеп йомарлап, ут өҫтөнә ҡоралған ылашта ерек төтөнө менән ыҫлап киптерә. Ерек еҫе һеңгән ҡорот иҫ киткес тәмле була. Тик ҡорот былай ғына әсеп, эреп кипкән һөт түгел. Ә лактобактериум булгарикум тигән фермент менән әсетелгән. Уны башҡорттар фермент тип тормаған инде, әсетке тип ҡына атаған. Шулай уҡ унда әсе һөт стрептококтары ла бар. Ҡорот уйлап сығарған замандарҙа һыуытҡыс бөтөнләй булмаған. Шуға һөт ризығын оҙаҡ һаҡлау өсөн уйлап сығарылған ысул ул ҡорот эшләү. Тоҙ ҡушып та ебәрәләр уға, ул да тәбиғи консервант. Ҡоротта һөт аҡһымдары, биологик әүҙәм матдәләр, углеводтар, микроэлементтар күп. Кеше ярты йыл буйы тик ҡорот ҡына ашап йәшәһә лә, организмына туҡлыҡлы матдәләр етеп торасаҡ, йонсомаясаҡ. Эй, зирәклеге Шахнурҙың! Туҡлыҡлы ла булғас, боҙолмағас та, уны космонавттарға тәҡдим итер кәрәк тиһеңме? Ысынында сублимацияланған ҡорот космонавттар менюһына күптән индерелгән ул. Ҡоротто һалҡын һыуға иҙеп ебәрһәң, айран тигән эсемлек килеп сыға. Айран да, Ҡорот та ябыҡтыра. Шул уҡ ваҡытта улар организмды А, Д, Е, С витаминдары менән байыта. Хатта оҙаҡ һаҡланған иҫке ҡоротта ла С витамины була. Ҡорот гел ҡоро ғына булмай ул. Башҡорттар сейәле, муйыллы, баллы ҡоротто ярата. Ошо таш һымаҡ ҡороттар байтаҡ кешене үлемдән ҡотҡарған. 1938 йылдарҙа репрессия ҡорбандарын Ҡаҙағстанға төҙөлөш эшенә ебәргәндәр. Улар унда аслыҡтан күпләп ҡырыла башлаған. Урындағы халыҡ тотҡондарҙы йәлләгән. Эшкә ҡыуалап алып китеп барғандарында асланып ҡарайған ҡаты ҡорот менән бәргесләгән. Һаҡсылар был кешеләр тотҡондарҙы дошман күреп таш менән бәрә икән тип уларҙы тыймаған. Тотҡондар ҙа башта шулай уйлаған. Әммә был хәл бер нисә көн дауам иткәс, әсирҙәрҙең береһе аяҡ аҫтындағы ебей төшкән аҡ ташты тәмләп ҡараған. Шунан улар таш ҡороттарҙы йыйып алып, ас үлемдән ҡотолоп ҡалған. Беләһеңме, ҡоротто ниңә йомарлап киптерәләр? Ҡоротто ғына түгел, майҙы ла йомарлайҙар, талҡынды ла. Сөнки башҡорттар борон-борондан Ҡояш апайҙы, Көнбикәне хөрмәтләгән һәм уның ише муллыҡлы, бәрәкәтле булһын тип, ризыҡты йомарлап ҡуйыр булғандар. Яндыра йөҙгәгән нур, Тик тормаҫ шуға аҡ нур. Ҡупшы иркә нур, Бәлем тоҡсай нур. Тыйнаҡ моңһоулығымай, Тай болот һәм ҡуй болот. Ике йылға башыма, Тәртип боҙмайса тормай. Сикһеҙлектең сигендә, Башҡорт иле күгендә, Нур боҫтан тигән илдә, Ете нур.